Karbi apharman, Karbi longri apharman chesong lo netum. Sita kachesong lamthe si press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Democracy pavir Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai cheni lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do, Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pulote, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail atha pini dei, Karbi Anglong aso langdon asini dei. Inglong aso aphan lang, plot ason akam keklem dei, kichar kroikre. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem inut a-CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei ta mek pran nangji pulo no. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song ingkoi ra phli kachesong. Karbi akhei pen jail nangji pu kachesong. Pi pulo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang dai chen beng Karbi aphu ke bo. Karbi aphu ke no. Komat lo kechok ke da. Karbi akhei. Tuliram Ronghang. Ekdom, ekdom thik hoi. Karbi Anglong CM no. Ekdom thik pura ta. Kiba hoi. এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছো এনেকুৱা CM-ক। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম আমাক জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি চাবক, আমাৰ ট্ৰাইবেল চাবক আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা শাস্তি দিছে। আমাক জেল ভৰাইছে। আমাক জেল ভৰাইছে। হ'ব দে, ফ্ৰীডম। উদ্ধাৰ কৰিব লাগিব। ইয়াত কৰাপশ্যন চলি আছে, কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি Song ingkoi ra phli pen chesong lo, patumi dei, atumi. Dei, song ingkoi ra phli pen chesong lo, Karbi apharman, Karbi longri apharman chesong lo netum. Sita kachesong lamthe si press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Tuliram, democracy pavir Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai cheni lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do, Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pulote, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail atha pini dei, Karbi Anglong aso langdon asini dei. Inglong aso aphan lang, plot ason akam keklem dei, kichar kroikre. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem inut a-CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei ta mek pran nangji pulo no. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song ingkoi ra phli kachesong. Karbi akhei pen jail nangji pu kachesong pini. Pi pulo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang dai chen beng nangji Karbi aphu ke bo. Lapen Karbi atum mek pran no. Komat lo kechok che da. Karbi akhei atum. Tuliram Ronghang ekdom durniti ekdom chief hoi. Karbi Anglong CM no. এই দুৰ্নীতি কৰা তাৰ কিবা হয়। এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছো এনেকুৱা CM-ক। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম মোক জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি চাবক, আমাৰ ট্ৰাইবেল চাবক আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা শাস্তি দিছে। আমাক জেল ভৰাইছে, আমাক জেল ভৰাইছে। এইটো দায়িত্ব তুলিৰাম ৰংহাং টিম কাৰ্বি আংলং দায়িত্ব কৰিব লাগিব। ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছো মই। আজি ধিক্কাৰ দিছো এনেকুৱা CM-ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। এনেকুৱা CM নালাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং CM, এনেকুৱা নালাগে। আমি কাৰ্বি স্বাৰ্থত আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছো। তুলিৰাম ৰংহাং আমাক জেল ভৰাব পাৰিছে, কিন্তু মই এই জেল ভৰাটো আমি ভয় নাখাওঁ। এনেকুৱা জেল 10 বাৰ যাম, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আঁতৰাব লাগিব। ঘূৰি, ঘূৰি।